Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Marc 2020. Añí Nur Hawala. Ónorare Rohingya MCN ottí cúrut mazé baáre boibár chance aziya. Ekkena baáre boiyóre duniyabir rong loiyóre kissú dhong mong, kissú hotábattara ziyán, zeddúr foijjonto sóoliyot mumikká gorí fari, yíane beci behétor. UN or Filippo Grandi, Mahamanji, sára UN ola, guñça UN ola Bormá loiyóre nakam óiye buli aziya boyan goijjé dé tará. Tarár boyanor mazé aziya nize baze elan gorí di. UN e hoódde, UN or, UN Mahamanji uñottí dase céña gorédde, Bormár hóborot mazé ainné dé, UN nakam ói giyói fitino. Rohingyare Bormát luwat mazé, Rohingya buli hoói, Bangali buli hoóiyoré lor. Bangali buli hoóiyoré zodi doódde óile ehón háilla aijja goi enkor. UN ore hoódde háilla di féla. Lekin Rohingya buli hoóiyoré gelde 2018-or lasor lota ítara dase Rohingya nam yían tará fúni nofarér, aijjó foijjonto Rohingya nam yíanor mazé rait yían loi dibolla buliyóre UN ottí hók yían loi dibolla aij foijjonto honódda tará kessú gorí nofaré. Tará nizor mukké hoódde, añára híyanot mazé nakam en hoódde. Bangali zodi óile tará ehón loizabálla Bormá sorkare razi asé, Rohingya loizabálla razi nái. Kessú goríbar honó zu nái. Kessú goríbar honó zu nái. Háta holom beggín thák goríyoré górot mazé golom goi. Ekkán rasta asé dé bana. Zeddún háta holom asé, ín beggún thák gorí górot golom goi. E rastagán bade ar honó rasta nái. Hé, bondar beci dhoóñr, tuáñre rizik dibou. Rizikó bor beci deri nái, bon ói zaitó goi. Allar mazé endilla añára gunár ham goillé rizikte deri, eéñte yó bon no óibo, bon ói zaibo goi. Beci deri nái. Kiyólla duniyai agagurar mazé ekkán endilla mosibot aigiyói, guñça duniyaire gili félai aiccé. Siyanore duniyaittú beci issá manúic moriyóre hom issá manúic táibo dé. Kiyá biyaram yíane zettót manúic marer, hom issá manúic táibo dé. Ehón foijjonto Rohingyar ducmone zeduggún decót mazé Rohingyar ducmonai goré, ín bekkínot mazé asé dé furaiya. Ehón foijjonto Rohingyar dustó ziín asé, e foijjonto aijjó udda honó ekkán decót mazé óiye dé, héndilla beci hom, ducmon decót mazé beci. Allaye nogorók, Islami dec ziín asé, Allah dake dé dec ziín asé, ínoré basai rakók Allar mazé. Añára beci dua gorí, hás gorí e Arofor ziyán Saudir Arob asé, yíanor mazé Allar mazé hás gorí basai rakók e decór maincóre. Ar oinno oinno musolman mamalik ziín asé, ínoré Allar mazé basai rakók bas. Toi étalla cis ziyán niki ehón duniyair mazé féil ói giyói. Caina sorkare hoódde, añáre sára honikiyé soli nofaribó, waki ói. Taré sára honikiyé soli nofaribó. Yían ói. Aijja taré loiyóre ze beci taalukat goré, hítare eçe eçe hoódde. Dubaittú daiba goróttu óiye. Na ana zana bon gorí farer, na manúic nuaitó hoói farer. Decótti zaiba goróttu óiye dé. Mogor hom anewala óibo dé eri, hom cekot asé, hom, lekin beci óibar asé. International Dubai. Ana firi, zana firi, lekin bizines goró, Toi ehón báirasor bizinis ói zaibói agagura bekkún. Ibá uggúa endila cis, ze cis ibáttu moot bicí dhake. Moot bicí dhake. Manúic ubáye mootoré bicí dhoraibóu, zibáttu duniyairé bicí muhábbot lagibóu. Íbaye mootoré bicí dhoraibóu. Íbattú bicí muhábbot duniyar uore. Ze zoñre dóre de cómbottir uore. Ze cómbotti fuaiyé de asé, hoborstánot diyailé firi nosá. Añár bazi moijjé de falla, ekka honó uggúa hoboror ziyarot goráibolla, ek mac anik za faní thaní dháli dibolla. Ói mackhánik modot goré, mackhánik sódka zakat goré, ar íinor monot uddá no táke, añáráttu uggúa baf accíl falla engoi. Háskar bar loiyóre mojulot fori zagói de ar zai no fare. Murda dobon goillé añár bafor hobor uggúa dekím falla yían uddá talac no goré. Tóile taráttu sinta de. Lekin ziín dindar asé, ítarattu honó sinta nái. Ana firi, zana firi, ebadot goijjé furai giyé, eçe gile Allaye jonnot dibou yían sinta. Baki filhal zeduggún ducmon asé Ruáingar, iín bekkúnor héçe incáalla aró becá-becí ókkol óibar asé, óibo, Allaye dibou. Bómu Momonge hoódde, Pouma Le Tong Chau hoódde 4, 3, 6. Iínoré bodoli bodolai bóliyóre Luddhottí de asé becá-becí kucíc gorér. Aziya Luddho ola 5 bosór furai giyói de, furai zargói de, mane akéri bosórot uñite foijjé de. Aijjó tará bodolibólla hoóiyoré kucíc goré de. Aijja 5 bosór giyói bodolar mazé ekkán bodoli faijjé de nái. Toi 5 bosór ói giyói de bodoli no fare de hoilé, toi aijjó bodolibólla aijjó uddá kucíc gorér. Pouma Le Tong Chau hoódde 4, 3, 6. Iín bodolilé hoódde tin borator ek borat bút failé añára palimentottí añára hoódde bodoli félaiyum. Toi palimentor mazé tuáñra bola zuri aiccó de militeri ókkol. Hotá haçahaçi uddúa. Tuáñra bola zuri aiccó de, tuáñraré honikiyé decóittaye bút di banaiyé de né, hoódde no, no. Mane añára decóittaye bút di banaiyé de né hoilé ítara nize yó hoó, añáráre bút di banaiyé de no, añáráttu mojburon ta foijjé de. Dimokresir uzu decóre loi zaibólla. Hoikká loi zaibólla? Decóre dimokresir uzu loi zaibólla añáráttu ta foijjé de. Há, en bicí gom hotá toi. Militeri palimentor mazé tákiyóre dimokresir uzu zaibo fán né, yían óilde tuáñrar sóic, añárar sóicor mazé hámaká zaibo. Militeri bómu, bómu Momonge za asé juab dedduwa. Tóile de asé militeriye ítara bút no diyóre zitiyóre de asé tara uggúa 25% goli roiyé de cótkara yíanot mazé. Decóitta MP sempi ókkol bicí narazgiri dahá. Kiyólla naraz dahádde? Taráre, tarálla bóli honókkar ham gorí no fare. Tarálla bóli óre kiccú goríbar nái. Ítara 25% híine tengolai di. Ar bicí bola zuri yó gorí no faredde, bola zuri goríle mottor tará decór mazé oin dóra dibou. E sular mazé nifaibólla militeri laibó. E sulat tará nuaibó. Dóra dibó de honó militeri, nifaibó de honó militeri. Lekin tará hé sulat mazé nuaibó. Kiyólla tuáñra goijjó mocákel, añáráre loi dottí nela diyó palimentottí, tuáñra e gorógoi, añáráre no bazaiyó en hoó. Tarár átot bonduk asé de tálla. Dhor, dhora. Tóile Luddho olaye, palimen olaye ki hoódde? Dui kisimor hotá. Ítara hoitó saádde ki tuáñra ek deki tuáñra bút sára aiccó, dusára deki tuáñra kiyór hotá no fúno, tesára deki tuáñrar ki maincóre fúnabo. Sair lombóror opcenot mazé tuáñralla bóli añára kiccú ham gorí no fari. Añáráre decóittaye bút goríyoré banai dilé ki óibo? Añára tuáñralla kiccú gorí no fari. Decóitta de 75%. Bormar decóitta ho percent? 75%. 25% militeri. Híinoré decóitta dóra no za. Militeri de ói, íin decór militeri. Lekin híinoré, híin ikká, híin uikká, híin híinor, híin amoror bagi. Híin amoror bagi hoi, zikká amor goré híkka zaibói goi de. Tóile dimokresir uzu loi zaibólla hóde militarir zorurot de hór. Ar tóile dimokresir uzu zodi tuáñra loi zai faro de óile decóitta ókkole añáráre bút diyóre parliamentor mazé MP banainor faida gán ki óilo? Decóitta ókkole añáráre parliamentor mazé bút diyóre MP banadde yían añárár faida ki óilo? Añárár faida de kiccú dahá no zar. Toi kiyólla banaiyé de yían bekar ói gélgoi, añára zodi honó hók zomai no faillé, honó kiccú gorí no faillé, goríbar chance ó no de. Militarir torfótti añára dimokresir uzu loi zair. Honódin militariye dimokresir uzu loi zaiyóre dec zaibó né? No faribó. Lekin híyan uitará no mane. Hítarar gán itará no mane. Akérottú añárar gán ek party yó no mane. Añárar yían uggúa party yó no mane. Hétolla añára zeto tole de. Sobsete better ibáya. Ibá zettót mazé taniba, mozbut goríba, tóile beggín tuáñr. Tuáñr ibá norom dei, Rohingya thaimot dila ói giyói dei, mara dila, dhora dila óiye dei, norom ói giyói dei, aziya de asé hotá no maner. Eduggún bisar gorónor bawojude yó hotá no maner. Allar mazé goríbolla, gorí dibolla toufik douk, manibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.